John kapi kasang 9. Ngapeoda kapharā akhali Jishuna raikhami. Jishuna rākhamakān tharan kapharāwui eina mik khangapeo akha thei. Sākhangathabingna ngahāna, "Ojā, mik ngapeoda kapharā chi khipāwui morei khala, awui ka ava avāwui morei khala?" Jishuna ngahānkai, "Awui mik khangapeo chi awui moreiwui vang maningmana, ava avāwui moreiwui vangla maningmana. Kha Varewui pangshap awui eina theingasak khavaina. Ngashun horda leilakha ili kashirātawui ot chi ithum sāphalungra. Ngayā kharā tharan khipānakha masārarmara. I okathuili leilakha eina tangda ina okathuiwui kahorna." Chi hānghailaga Jishuna ngaleili machora mashosangda ngalei chi manatkhuilaga mipā chiwui mikli neomi. Kala hānga, "Siloam," hiwui kakhalatta chihokhavā kachina, "Rakhongli apheohaolu." Chieina ana apheotāhailaga amik theida ungra rāsai. Awui theisābing kala ali rida theikasābingna ngahāna, "Mipā hi kayāngli pokapampā chi maningmala?" Kaikhana chipāna da hānga, kha kaikhana maningmana, azak khangaruina da hānga. Chieina ana hānga, "I chipā chilāka." "Kathāda namik kathei samphanghao khala?" da athumna ngahāna. Ana ngahānkai, "Jishu kaho china imikli leipā kateokha neomilaga, 'Siloam, rakhongli apheotāhaolu,' da hānga. Chieina ina vālaga apheotā khaleoda theihaowa." "A kali leikhala?" da athumna ngahāna. Kha ana matheimana jihaowa. Raikhami chi Phariseebingna khangathing. Chieina mik ngapeo kasāpā chili Phariseebingwuili khuivai. Jishuna leipā neomilaga mik theikhangasak chi Sabbath zimikshona. Chieina mipā chili kathāda kathei samphanghao khala kaji Phariseebingna ngahānluishita. Ana ngahānkai, "Ana imikli leipā kateokha neomilaga ina pheotā khaleoda kathei samphanga." Pharisee kaikhana hānga, "Hi kasā mipā hi Varewui eina kharā maningmana, kaje ana Sabbath mamayonmana." Khangatei kaikhana hānga, "Morei kaphunga mina kathāda hiyākha hakkhamahā ot sāshapra khala?" Hithāda athumwui ngachaili ning kaikhangarok shokhaowa. Chiwui thili Phariseebingna mipā chili ngahānluishita. "Nali ana mik theingasaka jihaira. Phai, thākha a hi khipākhala?" Chieina ana, "A marān akhana," da ngahānkai. Chithālala Jihudibingna mipā chiwui ava avāli mangahānranglakha mik ngapeosālaga ara theihaira kaji mashitsakngaithuwa. Kala anili hokhuida hānga, "Hi naniwui naola? Ali mik ngapeoda pharāla? Kathāda ana kathei samphanghao khala?" Ava eina avā china ngahānkai, "A iniwui naolāka, kala mik ngapeoda pharālāka. Kha ana kathāda theihaokhala kaji ini matheimana. Kala khipāna rakngasakkhala kajila matheimana. Ali ngahānlu, a khararnaona, ana ngahānkāmi shapra. Ava eina avāvana Jihudibingli khangacheewui vang chithāda hāngkahaina. Kaje Jishuli Khristana da hāngkaphata chili synagogue wui eina aming katat haora da Jihudibingna mayākhangarok sāhairasai. Chiwui vang anina a khararnaona ali ngahānlu da hāngkahaina. Athumna mik ngapeoda kapharā mi chili kakhane holuishitda hānga, Vareli masotmilu, mipā chi morei kaphunga mina da ithumna thei. Ana hānga, mipā chi morei phunga maphungmana kaji i matheimana. Ina kathei akhava, i mik ngapeosai, ara theihaira. Athumna ngahāna, ana nali khi sāmikhala, namik kathāda rakngasakkhala? Ana ngahānkai, ina nathumli hānghaira, kha nathumna manganāsangmana. Chi khisāda ngahānngaishon haokhala? Nathumla awui sākhangatha sāngaila? Athumna ali zeida hānga, na awui sākhangathana, ithumva Moseswui sākhangathana. Mosesli Varena ngazeka kaji ithumna thei, kha mipā hi kachi eina rākhala kaji ithum matheimana. Ana hānga, hi matakhak kahai otna. A kachiwui eina rākhala kaji nathum matheimana, kha ana imik rakngasak haira. Varena morei kaphungbingli mashāmimana kaji ithumna thei. Kha ali khokharuma kala awui ningkachāng kasā athumli Varena shāmi. Okathui haokaphok eina thuida mik ngapeoda kapharā mili mi akhana theingasaka kaji mashālākranga. Mipā hi Varewui eina kharā maningsi kaje, ana khi otkha masārarmara. Athumna ngashimshida hānga, nava morei lungli pharāsang kahai mina, laga ithumli tamchitheiki kajila? Chieina athumna ali synagogue wui eina aming katat haowa. Manglārinli mik khangapeo. Mipā chili synagogue wui eina aming katat haira kaji Jishuna shāi. Kala thangkha samkaphang eina ali hānga, na miwui naomayarali shitsangla? Ana ngahānkai, amei, a khipākhala? Ili kahāngmilu, chieina ina ali shitsangpaira. Jishuna hānga, na ali theihaira, kala arui nali ngazekda khaleiya, khaleipā hi alāka. Mipā china, Proho, i shitsanga da hānga, kala ali khoruma. Jishuna hānga, ina okathuili bichar sākhavai kharāna, chieina mik khangapeobingna kathei samphangra, kala katheibingna ngapeo haora. Chili leikasā Pharisee kaikhana chi shāda ngahāna, ithumla mik ngapeowa kajila? Jishuna ngahānkai, nathum mik ngapeosi kaje khayon maleimara, kha nathumva ithumna thei jihaokada yonda lei. John kapi kasang 10. Yaokahomawui chānjam. Jishuna athumli hānga, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, kaje, yaoshangli khamong eina marāzangla apong khangatei eina yakkālaga kharā mipā chi khalena, kala khangaponnana. Kha khamong eina kazanga mi chi yaokahomana. Ngavei khamayonana ali shomi. Yaobingna awui akhon shai, kala yaobingli kachichāwui aming eina hoda thānshoka. Ana homshokser hailaga athumwui mangāli thānzata, kala yaobingna awui thi shura, kaje athumna awui akhon machuta. Athumna makatheiyali mashur phaphāmana, kha athumwui eina yāma, kaje athumna awui akhon mamachutmana. Jishuna chānjam hi athumli hānga, kha khi kahāng khala kaji athumna matheirarmana. Jishu kaphā yaokahoma. Chieina Jishuna hāngluishita, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, ina yaobingwui khamongna, ili rida kharā khangateibing saikora khale kala khangaponnabingna, yaobingnala athumwui akhon manganāmana. I khamongna, kachikathāna iwui eina zangakha ali huimira, kala shokzangda wonnui samphangra. Khale china likhavai, sāthatkhavai, kala sāshimānkhavai rai. Ina rākhami hiya athum kharing samphangkhavai, kala chi pemthuda samphangkhavaina. I kaphā yaokahomana. Kaphā yaokahoma china yaobingwui vang manglā chihomi. Yaokahoma maningakha kaje, makhaninga kaje, masā kakhuiya mi china kharang rārāli da kathei eina yaobingli chihohailaga yāmhaowa, kala kharang china yaobingli tukkhayangda kasham yānghaowa. Masā kakhuiya mi china yaobingli mashivāmmada yāma. I kaphā yaokahomana. Ina iwui yaobingli thei, kala iwui yaobingnala ili thei. Avāna ili kathei thāda inala iwui Avāli thei, kala ina yaobingwui vang imanglā chihomi. Yaoshang hili makazang yao khangateila lei. Ina athumlila houng phalungra, kala athumna iwui akhon shāra. Chieina yaoshang akhamangra, yaokahomala akhamangra. Hiwui vang eina Avāna ili leishi, kaje ina iwui manglā samphangluikhavai imirin chikatta. Khipānakha iwui eina makhuithuimana, kha ining saksak eina kachikatna. Ina manglā chikat kashap kala khuilui kashapwui pangshap lei. Hi iwui Avāwui eina samkaphangna. Tui hiwui vang Jihudibingwui ngachaili ningkakai khangarok leiluishithaowa. Athumwui ngachaili kachungkhana hānga, ali chipee zanghaida pāhaira. Khisāda awui tui nganākhala? Kha kaikhana hānga, chipee kazanga mi akhana hithāda mamatuimara. Chipeena mik khangapeopawui mik rakngasakpairala? Jishuli Jihudibingna makhamayā. Hi Jerusalemli tharkat phanit kasā atamna. Chi si kachāngna. Jishuna khorumshimli khalei Solomonwui yangkhukli zatsai. Chieina Jihudibingna ali rākhuinamda hānga, nana ithumli karankha ningmaong ngasakrakhala? Na Khrista china chiakha tharlāk eina hānglu. Jishuna ngahānkai, ina nathumli hānghaira, kha nathumna mashitsangmana. Ina iwui Avāwui ming eina kasāsā china iwui vang shākhina. Kha nathumna mashitsangmana, khiwui vang khala kaje nathum iwui yaonao maningmana. Iwui yaobingna iwui akhon shai. Ina athumli thei, kala athumna ili shura. Ina athumli makashimān kharing mi. Chieina athum mathilākmara. Kala athumli khipānakha iwui eina mangapaithuimara. Ili khame iwui Avāna saikorali reimei. Kala athumli khipānakha iwui Avāwui pāng eina mangapaikhuirarmara. Iwui Avā eina i akhana. Chieina Jihudibingna ali horthatkida lunggui ngamuikhui. Jishuna athumli hānga, ina nathumwui mangāli iwui Avāwui eina kaphā ot kachungkha chitheimi kahaiwui vang ili lunggui eina horki kajila? Jihudibingna ngahānkai, nana kaphā kasāwui vang lunggui eina horki kaji maningmana, kha Vareli kachipatwui vangna. Na mikumona, laga na khalatta Vare sākhui. Jishuna ngahānkai, Varena hāngkahai nathumwui ain lairikli kapikahai lei. Nathum kameonaobingna Kathara lairikli kapikahai hi mashimānda mashunga kaji ithumna thei. Kala Varena chikathābingli kameonao hoi. Chikathābingli ana awui chānpao miya. Ili Varena kapangkhuilaga chiho kharāna. Chithākha i Varewui naomayarana da kahāng hili Vareli kachipat khi leikhala? Ina iwui Avāwui ot masāakha ilila mashitsangalu. Kha ina iwui Avāwui ot sāda leilakha, ili mashitsanglala iwui otsak chili shitsanglu. Chithākha iwui Avāna ili lei, kala ina iwui Avāwuili lei kaji nathumna theishingkhuipaira. Athumna Jishuli tukhui khavai akhashida sālui, kha ana athumwui eina nganaishok haowa. Jishuna Jordan kong kānlaga Johnna rahikmi kasā apam chili vāpam haowa. Chili mi kachungkha awuili rāda ali hānga, Johnna machut masāmana, kha ana mipā hiwui maramli kahāng saikora mashungserra. Apam chili mi kachungkhana Jishuli shitsang haowa.